campamento. El fuego viene a representar toda nuestra herencia filogenética de nuestros antepasados, cuando en las cavernas se atrevían a salir a cazar a los animales, a desafiar a las grandes fieras, y regresaban, así como estamos todos ahorita, a compartir los alimentos, a compartir las aventuras, a contar sus experiencias, pero también para recordar a los que ya no regresaban, a los que fueron ellos víctimas de las grandes fieras o de otras tribus. No es gratis que sintamos ese calor, esa hermandad, ese espíritu de unión cuando nos presentamos frente al fuego. Esto es herencia que hemos ido recibiendo, que nos ha sido donada. Así como nuestros antepasados se acercaban a compartir los alimentos o las experiencias, yo también quiero acercarme para compartir con ustedes una noche mágica que ojalá nunca la olviden, y ojalá a los futuros maestros, a los futuros maestros de este país les sirva para que también ustedes lo pongan en práctica con sus alumnos cuando sean ya docentes del servicio. Yo pido que este fuego de hermandad que hoy se formó nunca se acabe. De manera voluntaria, vean a sus alrededores. Si alguien quiere pasar y decir un mensaje y lanzar un cacho